Gott kvöld, góðir áhorfendur og velkomin að skjánum. Það er keppnisvika hjá okkur þessa vikuna og nú er það þriðja keppniskvöldið. Premier League eins og einhver orðaði það í chatinu í gær. Það er úrvalsdeildin í kvöld. Þriðja umferð og keppnin er í Ástralíu að þessu sinni. Og það er fjallið, Mount Panorama, Ingi Þorrit ég og hjá mér í kvöld er hann Danni, vertu velkomin. Já, takk fyrir það og takk fyrir að hafa mig hérna. Ég er rosalega spenntur fyrir þessari keppni í kvöld. Þetta var náttúrulega alveg gaf okkur smá smjörþefinn því hvernig keppni verður í kvöld að horfa á Ársæl berjast fyrsta sætið á móti Hannesi á Astoninum og ég sem rótgróinn Ramarot liðsfélagi held með Ása og ég ætla bara að byrja strax á spá og ég ætla að spá honum sigrir. Já, þú ert klálega ekki hlutla sér í kvöld. Alls ekki. Og það þurfti ekki lengi að bíða eftir Ramarot plagginu. Enda skiljanlegt, Astonin sýndi og sannaði í gær að hann er verðugur á fjallið, ekki spurning og já, með alveg tímana sem að Ási er að setja hérna og hvernig hann er búinn að vera að keyra fram að þessari keppni, þá bara hlakka mig til að sjá hann blanda sér í toppbaráttuna. Ég gerir passlega ráð fyrir því. Algjörlega. En eins og þú sagðir, fjallið gefur og fjallið tekur og maður veit ekkert fyrir en að veita hvernig hann syngur á lokum, sko. Hárrétt, það er nákvæmlega þannig. Og svo Mangi Árna segir hérna í spjallinu að þú bendir hann að 5 watching, 5 að horfa og 5 like komin. Þetta er bara gullfallegt að sjá og endilega þeir sem eru að horfa, hendið í like. Bara likeum þetta upp eins og við getum. Algjörlega, það eru diggir aðdáendur sportsins, samfélagið okkar. Já, og Sindri segir í spjallinu að honum fannst Lexusin sína meira og það, má vel vera, það er aldrei að vita nema, ég veit ekki, er einhver Lexus í kvöld? Ég held að það sé engin Lexus í kvöld. Já. En það er nú svo sem alveg þetta að minnast á það að það er nýr keppandi í úrvalsdeildinni í kvöld, svo við sjáum hann keyra út í pit núna. En það er hann Davíð Adams sem var að keppa í gær í fyrstu deild en Viktor þurfti að segja sig úr deildinni vegna einhverja netvandamála og Davíð tók slaginn og ákvað að fara upp með því skilyrði að hann mætti velja bíl upp og nýtt og náði þannig með smá svona loophole að vera eini keppandinn í lokuðum deildum á nýja Porschenum sem kom í leikinn eftir að keppendur voru búin að læsa inn valið á Group 3 bílum. Þetta var gott múf hjá hann, segi ég, sko. Það er æðislegt múf. Þegar vera tóðst hann upp deild, þá verður að vera smá præs á því, sko. Já, nákvæmlega. Og bara gaman fyrir okkur að sjá nýja Porschinn, þú veist, ég ætla ekki að segja að þetta sé eitthvað forskott. Allir bílarnir eru sækingshefir og þetta er held ég meira bara spurningum gaman að vera á nýjum bíl. Þetta er allt samkeppnishæfir bílar, þannig að þau sem hafa ekki fengið að velja Porschinn, það hefur voru búin að velja bíl, þeir eru alveg jafn góðum álum og þeir hefðu valið hann, en þú veit hvernig þetta er, alltaf ekki með nýj bíl, það var gaman að keyra. Þess vegna eru svona margir Ferraríar í úrvalsdeildinni núna því að Ferraríin er nýr. Nákvæmlega. Algjörlega, en ég er mjög glaður að sjá hann hérna á braut á nýjum Porsche og vona bara að honum gangi vel. Það er gaman að fylgjast með honum í úrvalsdeildinni. Já, það verður það. Það er náttúrulega strax komin spá í spjallið. Það er Sindri, hann spáir í qualifying að Jökull taki pól, svo Ási í öðru og Alex Thompson í þriðja. Og hann ætlar að spá því að í reysinu verður Alex Thompson í fyrsta sæti, Jökull í öðru og Óli í þriðja. Já. Það halda áfram að koma spár hérna. Mangi Árna segir Óli Andri Davíð. Hann er búinn að ákveða það að Davíð ætlar að keyra þennan nýja Porsche í
á pallsæti. Já. Og Hilli Billi núna búinn að biðja nokkrar mínútur til þess að skrifa niður spána sína, þannig að það pistillinn hans að fara að koma rétt í þessu. Já. Hann með ítalega spá eins og vanalega, allt frá hitastígi inn í bílnum yfir í, þú veist, hraða á fyrsta sektor, you name it, hann spáir í. Já. Hilli eiginlega svona okkar Nostradamus. Já, nákvæmlega. Svo gaman að skoða, rýna þessi tímana sem búin að setja hérna í kvöld. En QF-tíminn í gær, qualifying-tíminn hjá Hannesi var hvað, 2:02.8 eða ekki? Jú. Og núna á æfingum Ási búinn að setja 2:02.2 og 2:02.17 og Ólafur búinn að setja 2:02.237, sem sagt 20 hundruðustu hægari tíma, þannig að þetta verður alveg rosalega close tímatökur og keppni í tókabót. Já. Þetta lítur mjög vel út hjá honum Ása, verð ég að segja. Hann alveg með rúma hálfa sekundu á Jökull og Jökull nú engin aukvins í þessu sporti. En við erum náttúrulega bara að horfa á free practice ennþá. Já, nákvæmlega. Þetta gefur tóninn fyrir kvöldið. Já, það koma oft svona betri tímar í tímatökum. Það oft sem menn ekki alveg að sýna allt sem þeir geta í æfingum. Þannig að það kemur ljós, en það komin önnur spá, það Þykki Mikki, hann spáir Geirsson fyrsta sæti og fasteslapp. Yes. Það bara mjög bjartsýn spá og vonum Geirssons vegna að það gangi eftir. Strákurinn kann að keyra, það alveg að hreinu. Alveg klárt mál. En það ekkert grín að sækjast þetta fyrsta sætinu í þessari deild. Alveg satt í það. Nei, það það ekki, sko. Mjög góður ökumenn eiga bara erfitt með að halda sér í miðjubaráttu, sko. Þannig að Já, ég ætla að leyfa mér að fullyrða það að sko, ef sumir í þessari deild myndu taka sig til og fara í til dæmis Gran Turismo World Championships, að þeir myndu standa sig feikna vel þar, sko. Já. Það alveg svoleiðis. Við erum með heimsklassa ökumenn hérna í þessari deild. Ekki spurning. Hérna sjáum við einn af þeim, Jökull Hrafnsson, hann gerði sér nú lítið fyrir og sigraði fyrstu keppnina í Nordic Masters, heitir það ekki Nordic Masters, segir mann rétt, í fyrra? Jú, sem að finnska deildin heldur utanum. Já, akkurat. Þannig að, já, algjörlega. Spurningum að reyna að koma eitthvað þessum strákum í liði hjá honum Verstappen. Já. Það ekki að eyða nokkrum árum í iRacing fyrst og komast inn í redline og liðið og þá kannski eiga möguleika. En það finnst mér samt mjög flott framtak, svona svo við spjöllum eitthvað sem tengist akstursíþróttum og simracing að Verstappen, hann virðist hafa meiri áhuga á simracing oft á tíðum og að setja saman komið samningu Benz, Group 3 eða GT3 öllu heldur, keppnislið, þar sem hann að taka liðsfélagið sinn úr redline inn í liðið og það hann búinn að segja það að eftir formúluna þá sé þetta svolítið sem hún langar að gera, að reyna að brúa bilið fyrir simracing ökumenn að komast inn í alvöru sport og við erum að sjá meira og meira af þessu. Einn af topp ökumennum í NASCAR, William Byron, hann til dæmis byrjaði ekki að keyra alvöru bíla fyrir hann bara komin á hátáningsaldur, bara startaði með lítið stýri og iRacing og er núna einn af topp ökumennunum mörg ári röð. Já, ég meina við sjáum þetta bara hérna í okkar eigin deild að einn af þeim sem að keppa topp sætin hérna í úrvalsdeildinni er ekki einu sinni komið bílpróf, þannig að
Þannig að þetta sko, fyrir þá sem vilja fara lengra, þá þetta alveg frábær grunnur til að byrja með. Algjörlega. Já, þetta nefnilega einn af þessum hermum sem að skila sér í raunveruleikann. Já, algjörlega. Það styttist í dag okkur. 4 mínútur í tímatöku. Það að styttast í 3 mínútna áðurinn hjá okkur. Já, ég búinn að skrifa hana. Ég bara eftir að posta henni, sko. Ég ætla að bíða til klukkar 21:27. Allt gert samkvæmt mínútum. Við erum svo skipulegar í danni. Já. Ég sé mitt í spjallinu að það er komin spáðunars Hillabilla. Hann ætlar að segja í tímatöku. Það er Ási fyrstur, Óli annar og Jökull þriðji. Og pól tíminn verður 2:02:434. Í keppni verður Jökull sigurvegari, annar verður Ási og Alex Topson verður þriðji. Fasteslapp í keppni verður 2:03:146 og Ási mun eiga þann tíma á 23. hring. Og most position gained verður Davíð +2 og sá sem mun snúa mest eða klessa mest á veggi, það verður Oliver. Innastri sviga love you, sorry. Já, nákvæmlega. Þá þetta komið í kvöld. Ég held að við þurfum svo sem ekki að halda þetta reis fyrst að það er bara búið að ákveða þetta. Ég held að þetta vona að hann hafi ekki réttir sem með Davíð +2. Ég vona nú að einhverjir eitthvað að taka fram úr fleirum en 2. Svona áhorfandana vegna. Því meiri framaræstur, því meira gaman. Það er okkar motto. Já, það er alveg rétt, sko. En já, það eru 2 mínútur í þetta hjá okkur, gott fólk. Þetta er allt að gerast. Það verður að styttast í lobby reset og það þarf að fylgjast með hvort að það resetast ekki alveg í myrkur aftur eins og við lendum ekki eftir í því eins og gerðist í gæra að við þurfum að resetta 2 vegna þess að það kom ekki myrkur við resetið. Já, þú glemt að stempla inn í forrið þegar það varst hinum einu hnettinum. Já. Svona gerist það. Resetið er komið. 1 mínúta í tímatökur. Herru, það verður að vera annað reset út í að það er ekki myrkur. Nákvæmlega. No game, it's on the other side. Þetta leiði mér ekki að reseta núna. Reyna aftur. Já, þarna kom það. Þarna kom þetta. Þarna kom þetta. Nú sjáum við stjörnunar. Það er nú fljótt að birta til. Það er bara strax í lok fyrsta hrings að fer að birta aðeins til. En já, þetta, svo náttúrulega, já, við erum konum með nokkra spár hérna og eina helvíti langa. Nú er bara að sjá, er einhver að nálgast þetta eftir tímatökur eða verða allir bara má ég breyta spáni? Já, nokkulega. Það er alveg oft lent í því. Dimmi að keyra Supruna, ég var bara ekki alveg búinn að taka til því. Eða bara, að gleyma því, en já, áhugavert. Hann hefur sagt skilið við möstuna. Já, það eru allir komnir á braut og þá er hægt að starta þessa tímatöku. Já. Let's go quali. Og það er ekki eftir neina að bíða, þetta er bara að byrja það. Þetta er bara komið að staða.
það Ólafur sem fremstur manna á braut. Já, hann var með þvílíkt öfluga æfingatíma, þannig að þetta verður spennandi að sjá hvað gerist hérna. Algjörlega. Svo ekkert endilega víst að það nái sömu tímum, því að við erum bara með 10 mínútur frá því að keyra í myrkrinu, þá tímatekur búnar, þannig að hugsanlega voru brautaraðstöður orðar betri, orðin heittari braut undir lokin á æfingum áðan, þannig að en maður veit aldrei, það er náttúrulega að kikka smá adrenalín inn þegar að tímatekur byrja, þannig að það er algjörlega þannig. En fyrst við varst nú að minnast á okkar eigin Nostradamus áðan, að þá langar við til að spyrja hann aðeins að því hvort að við eigum vona á einhverju uppsetti í stórmeistaratitlinum. Það sem að það er náttúrulega keppni stórmeistaratitli núna, og akkurat núna eftir sigurinn hans Jökuls á seinustu keppni, þá er hann í mjög þægilegri stöðu til að halda þessum titli. En allt getur gerst, þannig að ég vil að Nostradamus okkar segja hvort að verði einhverjar breytingar þar á. Já, nú að meðan við keyrum hérna Outlapp, þá kannski renni ég snöggvast yfir stöðuna hérna í úrvalsdeildinni. Það er Jökull Rafnsson, okkar meistari, sem er á toppnum, ekkert nýtt þar, með 44 stig. Réttir aftan hann með 37 stig er Alex Thompson. Í þriðja sæti Ólafur Einar með 35 stig, þannig að það er ekkert rosalega mörg stig sem eru þannig á milli og nógu eftir. Og Andri Már er í fjórða sæti með 34, einu stig fyrir aftan Ólaf. Síðan er Jóhann Ingi, Jói Egil sjötti, Ási sjöundi, Jón Þór áttundi, Alex Geirs níundi, Ívar Eyþórs í tíunda sæti, Gunnar Ágústsson 11, Oliver 12, Dimmi 13. Og Davíð Adams kemur inn náttúrulega sem 14. maður, en hann náttúrulega hefur ekki skorað neitt stig í úrvalsdeild, þannig að hann er aftastur. Hans stigakeppni byrjar í kvöld í úrvalsdeildinni. Já, nákvæmlega. Og það er gaman að taka það fram að það mæta allir í kvöld. Það er fullt hús stiga, allir að keppa. Lýst mér á. 14 keppendur á braut. Algjörlega, þetta lofar góðu, ekki spurning. Fengum mjög skemmtilega keppni í gær fyrsta sætið, hörku baráttu þar á milli Ársæls og Hannesar, og ég held að við hljótum að fá eitthvað sambarlegt í kvöld með öllum þessum ökumunum. Algjörlega. Það styttist í að Óli klári fyrsta tímatökurhringinn. Gaman að sjá hjá honum Óla, fyrir ekki að ég skildi taka fram bara greip augun Ja, fram fyrir þig fyrir geðu. Veit alveg á brautinni, sorry, ég tók fram úr þér. Nei, það var Þannig, þú veist að það gerist ekkert. Djók. Rak bara allt í augun í það að Óli er, sko, Outlappinn hans var 1.58 sléttar. Það er ekki oft sem að segja 0-0-0 í endan. En við sjáum að hann hefur lendi einhverju smá hremmingum á fyrsta tímaring og náði ekki alveg fyrsta sæti. Já, ég segi nú ekki hremmingum, hann með 2.029, það er rosalega góðu tími. Já. Jökull hins vegar með hraðasta hring núna í tímatöku 2.028. Jó Egils þar og eftir og síðan Ási, þannig að það er allt opið ennþá. Algjörlega. Þetta var eiginlega bara svona upphitunar tímatökuhringur því að menn eru ennþá að ná hittum í dekkin, það er að byrta til, tímann er eiga bara að fara upp á þig. Þetta er niður á við.
En já, það eru komna fleiri spár í spjallið sem við getum tekið hérna áður en að tímatökur klárast. En það er þess að Bergur Freyr, hann spáir, já, hann er með 2 spár. Nei, spá, 2, 1, 6, 9, 3. Fyrsta sæti Jói Egils, annað sæti Ási, þriðja sæti Óli tímataka. Já, og í keppni Jói Egils í fyrsta, Jökull í öðru og Alexander í þriðja. Og tími 2, 2, 3, 80. Já, hann heldur að við fáum að sjá 2:01. Já. Það væri nú magnað ef það tekst. Það gæti alveg gerst. Við vorum ekkert langt frá því áðan. Og Hilli Billi, hann er búinn að lofa því að hann ætlar að horfa í kristallkúluna sína og gefa okkur svar þegar að kúlan svarar. Með Óli komin á toppinn. Já, það er ekki að spyrja þig. Hvað gerir Jökull? Hann er ekki að bæta sig. Ása komið við línuna núna. Svo Ási gerir Ramrod. Hoppar í þriðja sæti. Jóhann Ingi í 5. Þurfum ára að setja tíma. Greinlega einhver mistök hana. Ætli sé ekki langt frá því. Alex Thompson var að bæta sig, komin upp í 7. Já, menn eru gjarnir á því að hoppa í pittin eða gera mistök. Þetta er langur hringur, hann en áklappið er náttúrulega alltaf heill hringur, hann alveg spurning hvort það endilega borgir sig ef að menn skjá mikið bílinn. Kúlan var nú ekki lengi að svara honum Hilla, en hann segir að Ási tekur stórt stökk eftir annað sæti sitt í keppninni, en heppni fer ekki með Alex G þar sem hann tapar 1 sæti í stórmeistarann. Og þetta er orð kúlunar, segir hann. Já. En það er mikill stuðningur til Davíð Adams í spjallinu. Sjónunni hann Óli að bæta tíman. Já, Óli bætir hann. 2:05:80. Hann bætir sig ekki. Sáum hvað Ási gerir þá. Nei, hann bætir sig ekki heldur. Við erum hann í 2:02,5. Það er alveg hálf sekúndu að komast undir. Og eins og ég segi, sko, ég er endilega vissum að brautin svona snemma dags bjóði upp á það. Grunar nú að þessi tíma sem hafa verið að nálgast 2:01 séu hugsanlega aðeins lengra liði á daginn heldur við erum að keyra á núna. Já, jafnvel með léttari tang. Hugsanlega það líka. En ég verð víst að kalla hann Davíð Adams nýliða, þannig að ég mun héðan í frá ekki kalla hann Davíð Adams og ekki heldur Dadi Adams, heldur nýliði. Hann verður nýliðinn í keppninu. Þetta er skipun frá Grétar G. Hagalín í spjallinu. Við erum að horfa hérna á Jóa Egils. Hann var á fjólubláum á síðasta sektor áður en kemur í rásmark. Sjáum hvernig hann haldi þessu. Hann er á góðum tíma. Hvert hoppar hann? Hann er hann að krækja í fyrsta. Já! Jói Egils stökkinn upp í fyrsta. 2:02,5, hann bæti tíman hans Óla 0,05 Það er ekkert annað. Það er bara 15 hundruð hlutar úr sekundu sem eru þarna, eða ekki? Það er ruglaða reikningum. Hvað segir þið? Það er 1500 jú. Jú, passa.
Og Ólafur nær ekki bæta sig. Hvað gerir... Svo, hvað Ási? Ási að koma í línuna. Hvað gerir hann? Nærlega bæta sig. Já! Hann tók pólinn! Vá! Vel gert. En Jói Egils, hann á ennþá hring eftir, hann að bæta sig svakalega, hann 0,2 á hraðasta hring. Og Jökull var að skransa og sennilega ekki að fara að bæta sig, hann tapaði tíma á þessu. Skulum setja kameruna á hann Jói Egils. Nær hann að halda þessu tíma út. Hann að fara núna í gegnum tímasekt og sjá hvernig þetta lítur út hjá honum. Nei, hann hefur náð lélegu exiti einhvers staðar. Lélegt niður fjallið. Sjáum hvort hann á að bæta það upp hérna, það náttúrulega alls ekki mikill munur á þeim hérna. Nei, skransar aðeins þarna. Nei, þetta sannlega ekki að fara að toppa tíman, en engar síður, annars sæti, mjög gott. Og þá eru svona flestir að vera komnir í mark, skrála niður listan, Gunnar Ágúst ennþá heitum hring, fylgist með honum hérna. Hann sá eini sem eftir að klára hring. En hann á harddekkjum. Já. Hann hefur greinilega bara ákveðið að æfa sig á harddekkjum. Já, taka smá hardtest hérna. Já, til þess að vera tilbúin fyrir fyrsta hringinn. Já. Þá er það komið. Jæja, þá er þetta komið. Þá hendur maður í skilaboð. Þetta hafðist á síðasta hring hjá honum Ása. Ég var farin að hafa áhyggjur að hann var ekki í topp 3 hana, en svo bara kom hann og neldi 2.02, 4.82 og það er Ramrod Racing á toppnum. Jói Egils... Það er ekki að spyrja því, sko. Þetta er búið að vera góð vika fyrir Ramrod, það er ekki spurning. En Jói Egils, annar, Ólafur Ingi í 3., Jökull í 4., Alex Topsson 5., Andri Már 7., Jóhann Ingi 7., Gunnar Ágúst 8., Ívar Eyþórs 9., Jón Þór 10., Ólífur Nói 11., Dimmi 12., Alex Geirs 13. og Davíð Adams 14. Þú meinar nýliða Adams? Brian Adams, meina Davíð Adams, já. Ég ætla bara... Ég ætla að vera góð í gæðin og kalla bara Davíð Adams. Nema því mér. Já. Já, heyrðu, hann bendir á það, hann Hillibili að hann var ekki langt frá giskinu með póltíman. Hann sagði 2.02.434 með giskið á póltíman og póltímin er 2.02.482. Já, þetta er 400.000 hlutum frá því. Já, þannig að kúlan er að virka fyrir hann. Já, við kallum hann ekki Nostradamus á staðalösu. Nákvæmlega. Já. Það bara styttist í fjörið hjá okkur. Það gerir það svo sannarlega. Það er mínúta í ræs. Ég er tilbúinn, áhörður, eru þið tilbúin? Það held ég. Já, held ég er allavega. Og það er ekki eftir neina að bíða, en við bíðum samt aðeins. Já, það verður að gefa öllum tækifæri á þessar 3 mínútur í uppbytun. Þetta er hérna, þið eru kannski ung til að muna eftir Áramótaskaupinu 85. Já, ég meina, fæddist 87, þannig að... Já, það er ekki árið sem að Skaupinu var stólið. Hef ekki hugmynd, sko. Ég man ekki eftir mikið eftir því árið, sko. Ég man ekki eftir því árið, sko. Algjörlega. 0,048
munurinn á því sem að Hilli spáði og úr var raunin. En á meðan við byrjum, þá kannski segja ykkur frá því að það Kaldi Racing Team sem leiðir með 1 stigs mun Basic Racing í liðakeppninni og Kraftilar Racing Team í 3. sæti. Síðan kemur Team Gullfiskur, Tractable Racing, Kaldi Ramrod Racing og Lavasjó Racing Team. Þar hafið þið það. Og þá setjum ég þetta race í gang. Hefjum hermiakstur. Alright, þá skellum okkur á braut. Hérna búið að raða bílunum upp fyrir rolling start. Og það Ási sem að leiðir sína fyrstu keppni í úrvalsdeild á þessu tímabili allavega. Svo bara spurning. Það eitt að vera í fyrsta sæti og annað að halda þig. Já, það sást á keppninni í gær að það erfitt að taka fram úr afstrunum á þessu braut en það þarf ekki mikil mistök til þess að missa sætið. En þau eru komnir á stað þannig að Let's Go Racing, fyrsta beygja, Ási, Jói, Óli, Jökull, komaðar allir hér í röð og byrja klifrið upp fjallið. Það skiptir miklu máli á þessari braut að halda haus fyrstu hringina, gera engin mistök, hættan mest akkurat núna, köld, hard dekk og frekar kaldri braut. En svo eftir nokkur hringi setjast þeir í smá rytma og finna grúið sitt en umfram allt að to finish first you must finish og það á svo sannarlega við hérna á fjallinu. Algjörlega, það náttúrulega strax kominn slagur á milli þeirra á toppnum. Mjög stutt á milli Ása og Jóa Egils. Og líkt eins og í gær að þá eru 2 efstu á mediumdekkjum og allir hinir á harddekkjum nema einn að dimmi í 12. sæti á mediumdekkjum líka. Hvað segir, 2 efstu? Það Jói og Ási? Já, þeir eru á medium. Já. Allir hinir á hard nema dimmi í 12. sæti. Það smá slagur í fjallinu, Ívar Eyþórs og Jón Þór. Já, þetta svona þegar mennir að breyta nikkin. Þetta 10. 11. sæti, þeir voru 3 hlið við hlið. Ég vona að það hafi sett replay marker. Já, ég kom inn bara fyrir aftan dimma og að horfa á þá alla hérna. Þeir eru 4 í einum höng. Sjá það, Ívara með innri línu Óliver en Óliver hefur þá innri í næstu beygju. Þannig að, hann kurteins og leifir Ívara að fá þetta. Sama að gerast þetta 7. sæti, Gunni og Jóhann Ingi að berjast. Og ég að skoða hérna ofan, það ekki svona nálægur slagur á toppnum en það samt nálægur slagur. Þeir eru fyrstu 6 í einni halarófu að byrja hring 2. Þetta rosalegt. Þéttur hópur. Eðlilegt að Jói og Ási skilji sig aðeins frá hinnum þar sem þeir eru á mediumdekkjum. Algjörlega. Besta sem Ólafur getur vonað fyrir að þeir fari að slást og tefja hvorn annan. Nei, Ólafur slætar aðeins að núti beyginni og Jökull þetta bara alveg í skottinu á honum. Þarna komum við að því að það er bara ómögulegt að taka fram úr á toppnum í fjallinu. Það bara ekki hægt nema ökumaður fyrir fram að gera mistök og fari úr aksturslinjunni. Algjörlega. Það bara þannig. Skiptir engum máli áttu sett 1,5 sekúndur hraðari yfir toppinn. Ef þú ert með mann fyrir fram að þá bara þarft að bíða. Þangað til þú kemur akkurat hingað. Þetta olnboginn. Hérna reynir maður að ná góðu exiti. Og það er mjög gott að halda pressinu þegar þú kemur að olnboganum því að þá vonandi bremsar ökumaður fyrir fram að aðeins seinna en hann ætti að gera og klúðrar exitinu sem nákvæmlega það sem þú þarf
til að fara fram á þessum kafla hérna. Og við sáum það bara á síðasta hring í fyrstu leik í gær þegar Ársæll klúðraði beyginu í olnboganum og Hannes náði að pressa hann og tók fram úr í beyginu sem við vorum að horfa á. Þetta var rosalegur kappaktur í gær. Rosalegur kappaktur í gær og bara því líka plott tvistið bara í endan bara. 2 beygjur eftir og þá breytist fyrsta sætið sko. Já, ég hérna, af því að þau voru nokkað svona, Hannes var ekki viss hvort hann hafði snert á nokkuð sem í gær. Ég fór að skoða þetta atvik eftir á og snertingin á sér eiginlega ekki, hún veldur ekki því að Ársæll er að fara út af. Hann var að fara vítt í beygjuna. Já, ég hugsa að það hafi bara ekki einu sinni verið snerting sko. Nei, ég meina, þú veist, ekki það skiptir máli. Það bara var að leiðin út af, dyrnar opnar og þú veist, þetta var allt bara reysingu sem maður segir og hérna raunum við bara mistök sem að einhverjum menn sjálfum sem hægt að kenna úr. Herru, Óli fer vítt, missir, hann er komið í jökul, er ekki bara sama beygja á síðasta hring? Sama beygja, jú, og Alex Thompson núna alveg rosalega nálægt þeim líka. Já, algjörlega og Andri var fyrir aftan hann, það er hérna 4 Ferrari í röð. It's a Ferrari kappa. Nákvæmlega þannig. En á meðan er Aston Martin og Subaru að stinga það af. Heldur betur. Kemur sér nú vel að vera með rallybílu hérna við. Þetta er svo hóðað. Nákvæmlega. Óli er rosa laus. Ég er að sjá hann slæta í mörgum beygjum. Nei, herru, ég var að horfa á Andra sennilega núna, fyrir ekki. Já, ég var nú að horfa á Jökul slæta líka þannig að já, þetta er bara allir slæta þetta niður fjallið sko. Þetta fylgir því sko. Nýliði Adams hefur sennilega lent í einhverju hérna. Hann er kominn á medium dekkin og er hérna langt síðastur. Já. Rookie Adams. Herru, Alex Geirs og Dimmi að berjast hérna. Herru, Jökull bara er að fara að taka fram úr Óla. Þriðja sæti. Það er komið hliðin á honum. Já, með innulínuna. Óli gefur ekkert eftir. Virðing hjá þeim báðum, gefa pláss, vel gert. Þetta náttúrulega færir Alex Thompson og Andra nær þeim. Þetta tefur á smá. Algjörlega, núna er Alex Thompson til þess að rönnið á að báða þetta sko. Þeir voru báðið með compromise beygju. Óli heldur þriðja sætinu en það er rosalega pressa á hann og Alex kominn alveg í skottið á þeim báðum núna og Andri Már þar rétt fyrir aftan. Já, þetta er bara eins og þessu allir tengdir, þetta er bara eins og tengivagnarina sko. Já, bara hérna tegju spottið á millið þeirra allra sko. Ekki spurning. Sjáum hérna, Andri smá í vegginn, hann að passa sig. Tæpur. Það fannst smá tíma, ekki miklu Þetta sýnir bara hvað menni eru tæpir hérna. Þessi braut er svo mikið rússíbani. Þegar við ferðum upp á fjallið og niður að halva væri nóg. Það er já. Sjáum Jökull hérna. Næra exitinu á Óla. Jökull ætti að vera með betra exit. Hann náði að setja beinu upp þannig. Óli var að verja svolítið. Þannig að Jökull er með betra exit. Hann er núna í kjörstöðu til þess að reyna að nota slippi til að taka fram úr. Hann planta þessar ytri línuna sem er akkurat það sem hann á að gera hérna úti. Þá hefur innri línuna inn í næstu beygju. Akkurat. Jökull er komið fyrir framann, er með innri línuna í næstu beygju og er bara búinn að komast fram úr og bara heldur þessu. Virkilega flott hjá honum, fagmannlega gert og baráttan heldur áfram. Sjáu þetta, þeir eru alveg Þetta er crazy. Óli fer aðeins inn á Jökull og Alex Thompson er kominn hliðina á núna og Andri er bara alveg fyrir aftan. Þetta er bara ein súpa, Ferrari súpa hérna bara. Sæt. Óli með, Alex dettur í slippið fyrir aftan Óla.
Og sjáum hérna svona smá fregnir að aftan. Gunni kominn svolítið langt á undan Jón Þórið sem voru að keppa áðan. Og Gunni bara að nálgast Jóhann Inga og Jóhann Ingi að nálgast Andra Már. Þannig að þetta bara að fara þetta í að vera 6 bíla slagur þriðja sætis. Jói Egils Ferrarín að bætast í þetta. Já, Jói Egils þetta tæpir 6 sekundum undan þeim og Ási búinn að draga vel á Jói Egils núna 2 sekundum undan honum. Það lítur vel út fyrir reysið hans Ása eins og Andri, hann náði svo rosalega að bjarga þessu. Ég hélt að hann væri að fara í veggana en hann bjargaði þessu. Vel gert. Allir eru að skrika til hérna. Og heyri vel í dekkjunum. Þetta svaka barátta í gangi. Þetta rosalega barátta, sko. Það Jökullina, þriði, Óli, Alex, Andri og svo sjáum við það styttist í næstu menn. Það Jóhann Ingi sem kemur hérna og Gunni Ágúst. Það eiginlega ekki hægt að taka augun að þessari baráttu. Þetta gott sjónvarp. Það bara allt að gera þarna. Svo Óli að nálgast Jón Þór núna. Jón Þór var búinn að láta okkur vita að hann var svolítið slappur og ætlaði að gera sitt besta. Og vona að myndi ekki skemma fyrir neinu. Og við bara sjálfsögum skoðum góða bata og bara þetta engilega gert hjá honum að halda sér í keppninni. Kannski ekki alveg 100% fókus. Já. Svo getur þetta alltaf flippast, sko. Stundum ef maður slappur á því og ekki kannski 100%. Mætir maður til leiks með engar væntingar og ekki eins stressaður. Maður meira veikur heldur en að vera stressaður, skilurðu. Þá stundum gerist eitthvað. Það getur ekki, sko. Á svona, það tekur svona svolítið edgeið af, þá maður kannski ekki alveg að búast við einhverju. Ég sé þetta í akstursíþróttum sem eru mjög líkamlegar eins og motocross og svoleiðis að menn sem hafa nokkuð yfir afskrifaði þeirri daginn mæta svo og koma öllum óvart, sko, og sérstaklega þeim sjálfum, sko. Já. Ég meira segja lendi þessu sjálfur var viðnúvartis blæðingar og kæfti daginn eftir og eina skýt sem ég náði að pall. Já, nákvæmlega. Vel gert. Já. Ég fekk svo stórt mar á hliðina að ég var kallaður Ingimar í mánuð. Vel gert. Já, gaman að þessu. En á því það virðist sem að Jökull hann aðeins búinn að skilja sig frá Óla rétt tæp 1,5 sekúnda þar. En það stutt á milli manna hérna fyrir aftan, Alex og Andri og svo Jóhann Ingi. Já, og Ívar sem að á Ferrari líka, hann núna komið fyrir aftan Davíð Adams, nýliðan okkar. Og hefur farið í pitt á seinasta hring, hvort hann hafi þá sennilega lent í einhverju skemmti eða eitthvað svoleiðis. Það bara það hérna, Ólíver Nói og Jón Þór, liðsfélagarnir hjá Track Devil Racing. Ólíver hérna fyrir aftan Jón Þór og Ólíver fyrir báður að halda ekki á. Já, hérna fyrir aftan hörkubaráttu Alice Girs og Dimmi með einhverjum vendingar. Þau eru búin að vera svo til lítið saman sem keppnin byrjaði. Kannski hefur auga á efri baráttum á meðan ég fylgist með hérna 9. sætis og 8. sætis baráttunni eða 11. og 9. sætis baráttunni.
Ég skal verið að fylgjast með hérna. Það akkurat núna búið að aðeins að róast á þessari súpu. Þetta orðið svona sekund á milli allara manna eins og helsta að Jóhann Ingi að sækja svolítið að andra núna. En samt sekund á milli þar líka. Gunnar Ágúst þar fyrir aftan 0,7 á eftir Jóhanni. Þannig að þetta allt mjög konsistent eins og Og ég svona að renna yfir listan og skoða bensínstöðuna og mér sýnist að Jó Egils sé með besta bensínið af þessum toppmönnum. Jó Egils og Óli, þeir eru báðir með svona, þeir eru svolítið, það fara svolítið vel með bensínið, þannig að þeir getur kannski átt einhverjar sekundur inni eða sekundur brotarlan inni í pit þegar að því kemur. Það er verið að sækja vel á Jón Þór, Oliver núna á miklum, hann náði ekki alveg exitinu þarna, þannig að hann næri ekki alveg, náði ekki alveg að nýta kjölsogið þarna. Nei, heyrðu, Alex Thompson hægur og komið skemmt. Já. Komið niður í 6. sæti. Það er greinilega farið í vegg eða eitthvað álíka. Það er spurning hvort að þú náir replay að því. Já, sennilega sent núna sko. Svo... Í hvaða sæti hans Hann er núna í 7. sæti. 7. sæti. Og hægur aftur og hann stoppar nánast að brautina þarna. Þegar hann suttur í vegg og núna eru Gunni, Jóhann Ingi að taka fram úr honum og Gunni er kominn fyrir aftan líka. Sæl, nú hann bara á milli þeirra að tekja hérna með skemmtan bíl. Stakka í replay eftir smá stund og sjá hvort við fáum einhver útskýringar á þessu. Hraðinn af Ferrari að gera gott fyrir þá og maður sér að Gunni hann nær að halda í þá í beginum en bara þegar að Ferrariinn fer af stað þá nær hann ekki að halda í þau þó hann sem í kjölsvegi. Alex fyrir pit. Hann fyrir pit. Hann þarf þá að lengja væntanlega medium stintið sitt smá. Hann að fara væntanlega ef ég ætti að giska 2 hringjum og snemma í pit. Við ætlum að tjekka á replayinu hérna. Erum við að fá einhverja útskýringar. Hann er komið með skemmtina hérna. Já, ok. Þá missum við að því. En sko, ef Óli að fara í pit, þá kannski ekki, það ekki endilega víst að þetta hafi neinn áhrif á pitstratið hans. Því að við erum komin á 8. hring og menn alveg að fara að rúma 10 hringi á medium. Þannig að ef það tekur 11 þá er það bara góð málum. Þannig að þetta gerðist hugsanlega á besta tíma sem að hugsa skatt ef maður ætlaði að borða að fá skemmt. Já, nákvæmlega. Sem enginn ætla sér sjálfsögðu. Nei, þetta en af af því hversu slæmt þetta hefði geta orðið þá er þetta sennilega besta staðan akkurat núna að fyrsta eins og þú segir Ólafur að fara í pit núna í rauninni alveg án þess að vera með einhverja skemmd eða eitthvað vesen. Þannig að þetta er greinilega bara pitstrattið hans og við erum að sjá hvað hann ætlar að gera. Við Íslendingar eigum máltæki við þetta. Það er lán í óláni, myndi ég sagt. Já, akkurat. En bilið á toppnum er ennþá bara þessar 2 sekúndur. Það er bara eiginlega búið að vera 2 sléttar sekúndur nánast allan tíman. Og þess að dekkja mér við erum að sjá Jóa bensín og dekkja Jóa versus Jói með tölvöld betra bensín og
Það voða lítill munur á dekkjunum hjá þeim. Já, það það. Þá fer Jökullinn í pit líka í lok 9. rings. Þannig að þeir 10 greinlega. Já, þeir ætla að teygja aðeins mediumstintið þar sem að fyrst hann að fara inn í lok 9. rings þá verður hann að taka að minnstakosti 11 ringi í eitt skipti. Já, ég held að það sé ekkert mál sko, með líka að ég verið að horfa á dekkið á 10. ring sko, þá sé ég ekkert til fyrirstöðu að taka 11. Nei, nákvæmlega. Þetta er spennandi eftir ökumönnum og bílum líka. Þá Andri hérna 9 sekúndum fyrir aftan Jóa Egils, tæpum 10 sekúndum og ef við miðum við sekúndaring versus hard medium að þá er þetta bara eðlilegur munur sem þýðir að þegar að Jói Ási taka sitt harðastinn þá ætti þetta bila detta niður í 0 sekúndur aftur cirka bát, þannig að baráttan toppinn er klárlega ekki búinn. Alveg hárrétt. Eins og við sáum í gær að þá snerist þetta við á öðru stinti hjá ökumönnum þar. Já, algjörlega. Og svo snerist það aftur við á 3. stinti, þannig að það er alveg fjórir gaurar sem eiga allir möguleika á sigri eins og staðinu núna. Já. Í það minnsta. Og það er barátta hérna 4. sæti, það er Gunnar Ágúst sem er að pressa Jóhann Inga. Horsinn hefur þau eru svipaðir, þau byrja beinakaflan en síðan þau koma upp á hæðina hérna þá fer ferðarinn svolítið að skilja. Þetta er Já, sér ég veit ekki með nýja Porschen, ég held að sem aðeins meira endarhraða en gamli Porschen. Það er Ási fer inn í pit en Jói Egils ekki. Ok. Jói ætlar að teygja þetta í 11 ringi í það minnsta. Andri fer inn í pit líka og Jóhann Ingi. Gunni heldur áfram. Gunni er að hörðum ennþá. Jón Þór fyrir pit, Ólafur fyrir pit, Alex fyrir pit, Alex Geirs. Allir að fara í pit núna. Dimmi heldur áfram. Já. Hann var á mediumdekkjum, búinn að vera á mediumdekkjum allan tíman. Ási kemur út í 3. sæti. 11 sekúndur fyrir aftan Gunnar. Gunnar á eftir að fara í pit, þannig að Ólafur er komin úr pit og hann er 3 sekúndum undan Jökli. og Ási En með töluvert minna bensín. Já, ok. Já, þannig að hann tók basically fram úr honum í pitrum. Já, með því að taka minna bensín. Þannig að Jökull á þá inni örlítið styttra pitstopp væntanlega í næstu umferð. Já, það má gera ráð fyrir því. Hver er munurinn á milli þeirra, má sjá. 3. Já, Óli er að ná Dimma. Glænýjum medium tútum og meðan Dimmi er á vel notuðum. Þannig að hann var búið sér fram úr akstri hérna hvað og hverju. Óli er búinn að taka hraðasta hring 2.03.3 á mediumdekkjum. Svo náttúrulega sko að maður búast því að Ási auki bilið aðeins í Jóa Egils, af því að Jóa Egils tók einu hring lengur á sínum dekkjum, svo var náttúrulega enga veginn orðin eins góð. Óli komið fram út þannig að smá undercut þar sem á endanlega skila sér. Já, það verður fróðlegt að sjá hvernig bensínstaðan er á milli þeirra. Náttúrulega Ási var með minna bensín eftir þetta stint. Jói, hvað þarf hann að taka mikið bensín? Svo nú er Ási að koma í fyrstu beyguna. Jói er ennþá að fylla á. Já, hann er komið gott forskot á Jóa sko. Já.
Jói kemur út í 5. sæti. Já, hann fyrir aftan Dimma sem á eftir að fara í pit. Já, það sem þýðir basically að sko Óli komið fram úr Jóa. Líka. Já, það bara nákvæmlega þannig. Þannig að þetta undercut, hann tók í rauninni 2 færi hringjum á hard, en hann náttúrulega Jói á enda eftir að fara á hard. Já, þetta var mjög sterkur leikur á Óla að færa sig svona upp listan með að taka gott undercut. Hann fór inn á 8. hring. Algjörlega, núna hann bara 4,7 fyrir aftan Ása og það bara positions. Klálega. Báðir mediumdekkjum og Ási á eftir að taka hardstindin ekki Óli. Dimmi hérna með 2 eldheita fyrir aftan sig. Jói Egils í skottinu á honum og Jökull í skottinu á Jóa. Jói Egils kom aftur út á medium. Tvöfalt draft í gangi. Jói Egils vippa sér innan á Dimma. Já, Dimmi gefur stefnuljós hérna til vinstri. Hann var greinilega ekkert að vera að blanda sér í þessa baráttu, enda þetta ekki hans barátta. En Jökull kom rosalega nálægt Jóa þarna. Sæll. Það hörku barátta í gangi. Jökull bara í skottinu á honum. Þessar 10 sekúndur sem að Jói var með áðan, þær eru bara horfnar. Já. Getur að verið að Gunni sé, Gunni náttúrulega fyrst að þetta, getur verið að hann sé ekkert búinn að fara í pit með svona mikið bensín eftir. Hann að láta þetta hard stint virka fyrir sig, sko. Varst ekki að tala hann hefði farið í pitt á hann? Var hann ekki kringum Ólífinn og hann neðarlega á hann? Ekki Gunni, nei. Nei, það var ekki Gunni, ok. Það var Ívar Eyþórs. Og Ívar Eyþórs... Það væri það skrítið að það væri komin í fyrsta... Já. Alltaf það, sko. Já. Já, Gunni hlýtti bara að vera fjúlsefa eins og enginn sem morgundagurinn. Er hann að hugsa eitthvað annars dratta Gunni? Er hann að hugsa one-stopper eða? Það alveg spurning, sko. Ég meina, one-stopper alveg possibility. Ef þú getur ekki 11 hringja medium, maður lítur ekki að þetta ekki 15 á hörðum. Algjörlega, og one-stopper kannski sérstaklega þegar þú ert á fjallinu þar sem að það er erfitt að taka fram úr og ef hann að halda þeim toppmönnum fyrir aftan sig. Það eru fáar brautir sem að track position eins mikilvægt og þessari braut. Það spyrstu ekkert bensín hjá Dimma. Bensín hjá Dimma þannig að hann já, kannski kíkir bara á Dimma. Það getur sýnt Dimma. Dimmi, já, hann á lítið eftir og kíktu kannski strax á 4. sæti núna, 4. 5. Jökull að sækja vel að Jóa. Það er bara pressure is on, the heat is on. Jói tók alveg rosalega mikið bensín í pittunum sínum. Já, það er sennilega útskýrir hvernig þessar 10 sekúndur fóru svona skyndilega. Já, þá fyrir Dimmi í pitt. Já, sérstök ákvörðun að taka ekstra bensín, sérstaklega þegar að track position skiptir svona rosa miklu máli. Þú vilt ekkert fara neðar listan heldur en þar. Jökull, hann heldur pressunni. Rétt, fyrst að fara upp fjallið hérna. Og beðið úr chattinu að kíka aðeins neðarlistan, sjá hvað gerast þar. Jóhann Ingi einn á sér, Jón Þór einn á sér, Ólífur Nói, hann einn á sér. Saman með Alex, Ívar rétt fyrir aftan hann reyndar. Og Andri Már.
þurfum við að fara að fylgjast með Jóa og Jökli eftir. Já, ég var að hugsa. Já, Skreikari Jökulsöldi svolítið hægur hérna niður fjallið. En það þýðir bara að hann getur sett upp alveg klikkað exit. Sem hann gerir Sindisbjörns. Það mjög góð exiti en það kannski ekki alveg nóg. Nei, þetta Róland, þetta ekki nóg. Og þetta vera helst bara einhverja 0-3, mestalagi 0-4 þú kemur úr beginni með gott exit fyrir aftan næsta bíl eða þú ætlar að láta það telja, sko. Algjörlega, svo Ási núna að ná honum Gunna. Gunni, ef hann að taka one-stoppi sem hann lítur allt út fyrir, þá hann að fara að byrja seinasta hringinn sinn á fyrsta stindi. Þannig að Ási, ef hann vill vera í góðri stöðu, þá verður hann að taka hratt fram úr. Já. Sjáum hann hérna. Hann er kjölsogið. Já, Gunni reynir ekki að verja. Nei. Ási komið fram úr. Það gert. Gunnar fer inn í lok þessa hrings. Bensíni leyfur honum ekki að keyra fleiri hringi en það deginu ljósara að Gunni með kryddið sem við þurfum hérna í útsendinguna til að tala eitthvað annað heldur en sama pit-strategy hjá öllum. Algjörlega. Velkomin. Nákvæmlega. One-stopperinn sko og í þokkabót sko að hann verður þá á harddekkjum og ef hann að ná að halda sér í toppslagnum þegar toppmenninir eru búin að taka seinna pitstoppið sitt þá eru þeir allir á hard sko. Já. Ég segi það bara að ef Gunnar Ágúst eldar á palli á one-stopper þá fær hann mitt atkvæði sem driver of the day. Já. Ekki spurning. En þú veist, Ási náttúrulega ef hann klára dæmi þá náttúrulega hann virkilega verður líka. Já, ég get svarað við að við vorum að fylgjast með ykkur þá hefur við mistaði þegar Jökull tekur fram úr Jóa Egils. Já. Ég var meira að horfa á þá bara og tók ekki hans eftir því. Það magnað. En þetta þýðir það að Jóa Egils sem var að keppa við Ása fyrsta sæti bara áðan, hann núna dottinn niður í 5. sæti og á eftir að taka harddekkin sko. En hann tekur styttra pitstop vegna þess að hann með meira bensín. Já, fyrir Gunni inn. Það eru 32 að horfa, 23 like komin í hús. Þannig að endilega þeir 9 sem ekki búin að læka skellið thumbs up á þetta því að þetta æðislegt. Nákvæmlega. Og Gunnar Ágúst komin í pitinn. Það er forvitnilegt að sjá hvar hann kemur út en hann mun þurfa að fylla tankinn. Já. Andri Már 11. Alex Geirs 9. Hvað kom? Ég mistaði þér. Af hverju Andri svona aftarlega? Hann var í 4. hann var hann ofalega á það. Tók hann þeirra bensín, lenda nýju fyrir... Hann lítur að lenda í ykkur eða ég. Já, sér þarna á 12. hring þá hann með 2.29. Já, það bara lítur eitthvað að hafa komið fyrir. Er það kannski eitthvað auka pitstopp eða er það kannski bara pitstoppið hans? Ég er ekki alveg klár á það, ég get ekki fullyrt það núna. Það gæti verið pitstoppið eða það var 12. hringur. Skipti á Óla og akkurat þegar ég skipti á hann og var hann að slæta í vegg en slapp í skemmt, þannig að... Fáum bara endursýningu á þig til þess að takki. Já. Sjáum hérna. Missir það smá, sleppur við skemmt. En er þá búinn að tapa alveg slatta tíma Ása, bílið núna komið í 6.2. Já. Og Gunni, hann kemur út í 9. sæti, rétt á undan Alex Geirs. Gunni fer á metiðundekk. What? Erum við að tala
hard medium soft eða? Það alveg möguleiki. Já, ég meina sko, hann ekki að fara að keyra 15 hringi á medium, ég held að það sé alveg nokkuð ljóst. Já, ekki nema Porsin fari bara svona vel með dekk og hann sé góður í kvíslar. Já, ég meina, who knows? Andri Már vill að fara að taka fram úr Alex Geirs í 11. sæti. Vá! Geggjað. Hann stikkar þessu sko. Já, vel gert. Fagmaður hann á ferð. Já, Gunnar Ágúst á mitt. Kannski átti ég ekki vona fyrst hann tók þessa 15 hringi á hart. Nei, þetta leit út fyrir að vera one-stop, þannig að það verður fróðlegt að sjá hvað gerist. Já, algjörlega. Já, hann fær allavega ekkert dræfur og deg frá mér fyrst að gera þetta, sko. Nei, já, það fer eftir hvort hann nær að taka one-stopperinn eða ekki. Já, segðu. Ég meina, hann fór rosalega vel með hardbackin, þannig að... Já, reyndar, en já. Það væri saga til næsta bæjar. Skulum bara orða það þannig. Ef hann nær one-stopper með medium hard, þá hann sko sannarlega driver of the day. Já, það bara automatic driver of the day. Skiptir engum hvað hann að klára það eitthvað svona. Hann núna 47 sekundum fyrir aftan Ása og ég held að það sé ekki nóg. Ég held að pitstoppið sé styttri en það. En það aldrei að vita. Hann gæti samt endað ofalega ef þetta one-stopper hjá hann. Já. Við erum að leita af barátt á brautinni. Auglýstur eftir barátt á braut. Já, þetta virðist einkennast þessi race á fjallinu að það klikkað spennandi í fyrsta stint. Svo bara algjör dörri seinna stint og svo klikkað spennandi aftur seinasta stinti. En fyrst við erum með myndaðarna á Daví Adams. Hlustið á Porsin. Ég get ekki kvartað enda þessu sondi. Fallegt sondi í nýja Porsinum. Flott livery líka og flotti bíts. Geggja livery. Magnús kann svo sannarlega að klína á bílum. Já, vá, sjáu hvað á sér nálagt vegnum. Alveg hársbreitt frá vegnum. 6,2 í fórustu, Ramrod Racing, looking good. Algjörlega. Ég hef fulla trú á honum Ása mínu, sko. Já, en hann á hins vegar eftir að taka hard deck sem að Óli á ekki eftir að gera. Það er rétt. Þannig að duga 6 sekundur, hann þyrfti helst að koma þessu upp í 10 sekundur. Óli núna að fara snemma í pit, hann að fara í pit væntanlega, já, með bensinstöðu myndi ég segja að hann taki kannski einn í viðbót, en með dekkjastöðu þá þarf hann ekki að fara í pit akkurat núna. Nei. Þannig að það verður spurning ef hann að taka 11 hringi, það geta alveg passað, taka 11 hringi á medium, sko. En sko nú, já. Það hlýtur að vera fyrst hann fór inn á 8. þessi 11 og með bensinstöðu þá segir okkur svolítið að það er planið hans, ekki spurning. Jökull 5 sekundur fyrir aftan Óla. Við sjá bensínmuninn á Óla og Jökli. Já. Jökull á meira bensíninni klálega, þannig að hann á eftir að græða hugsanlega þessar 5 sekundur þegar hann fyrir pit. Ég myndi kíkja núna á 9. sæti. Það er Andri að sækja harkalega að hann Oliver. Og Gunni bara þar fyrir aftan á fresh medium dekkjum. Andri tekur innri línuna og tekur fram úr Oliver. Já, vel gert. Gunni með betra exit og getur tekið innri línu og hann fer inn í innri línu líka.
inn í fyrstu beygju. Hann gefur plássið. Já. Gunni og Andri fram úr Oliver hérna. Já, Alex Geirs að blanda þér í baráttuna við Oliver líka. Kontakt, nei, Alex Geirs kominn með skemmt framan og aftan. Vonandi náður þessu replay með þér. Já, skulum bara skella okkur í replay að þessu. Sjáum hann hérna á beinakaflanum, hann í bullandi drafti. Sjáum hérna, lítur innan við, ákveður að fara, já. Vá, þetta var sérstætt. Það er eins og hann fari, hann ætla fyrst að kíka innan á hann, en hætti svo við, og svo eins og hann sveigi bara ytri línuna framhjá hann til þess að fara ekki aftan á hann. Já, og veggurinn grípur hann svona, sko. Já, hann hefur bara gjörsamlega mistað bremsupunktunum. Óli kominn í bit. Og Alex líka. Og Jóhann Ingi. Já. Þetta allt samkvæmt plani. Jökull tæpur þarna á battanum út úr fyrstu beygju. Við að halda bílnum. Og það ekki nema 2,2 sekundur í Jóa Egils, þannig að hörkubarna þar í gangi. Já, og miklu meira bensín hjá Jóa, sko. Já. Þannig að Jói alveg pottþétt að ná fram úr jökli á pitstopinu, sko. Já, en svo náttúrulega þarf hann að halda aftur af því að hann verður á harddekkjum í síðustu stundinu og meðan að helstu keppinu þar verða kominir á medium. Já. Hann sko núna 14 sekundum fyrir aftan Ása, hugsanlega minnkar eitthvað í pitstopinu. Gaman að sjá þegar að spilast úr þessu eftir síðasta pitstopi, þá svona höfðu mun skýrari mynd að hvað er actually að gerast í baráttinu toppsætin. Ég er orðinn spenntur að sjá hvað Gunni er að fara að gera, sko. Já, algjörlega. Það voru giskum það í spjallinu hvort að Gunni hafi gert þetta óvart að setja medium. Það er náttúrulega alltaf möguleiki. Já, ég þætti gaman að sjá hann klára 15 hringja medium og mér finnst eitthvað svo ólíklegt að taka hard medium soft. Já. Einhvern tímann höfum við nú lent í því, mér minnir að það hefði verið Maggi Ingóls einhvern tímann sem að sko, það sagði RM eða RH á skjánum en hann var actually á öðrum dekkjum. Ási fer inn í pit með 0% eftir, sko. Já, sæll. Og Jökull á eftir honum 2%. Jó Egil tekur auka hring. Já. En hann ætlar að taka færri hringi á harddekkjunum. Já. Það er nú alveg vænlegur kostur að keyra eins fá á þar. Já, þetta er gott stratt hjá honum að taka medium hring auka, sérstaklega þegar hann er með svona mikið bensín. Jón Þór kemur inn í pit líka. Hvar þeir verða, sko, skulum setja myndaðalinn hérna á Óla. Þar verður hann við Ása. Hann er 6,7 fyrir aftan hann, bara svipaði tíma á hann. En núna hefst eltingaleikurinn. Hann er á fersku medium og meðan Ási er á hörðum. Hefur 10 hringi til þess að ná honum. Jökull vann smá bensín á hann Óla. Hann er ekki nema 4 sekundur fyrir aftan hann núna. Hann var aðeins meira á hann. En þetta er samt 4 sekundur. Það er ekki auðvelt að vinna þar upp. Þeir eru á samskonar dekkjum. Jökull er hérna með Andra. Já, sko, Andri núna, því hann á eftir að fara í pit.
alveg að marka að sjá hann hérna í 5. þótt að maður finnist svona eins og hann eigi að vera þar. Hann fer í pit í lok þessa rings. Það er mest að víst. Jóhann Ingi nálgast Gunnar Ágúst. Þetta er hörkubarða. Þetta er það. Það er hérna slagur á botninu líka. Davíð Adams, Ívar Eyþórs og Alex Geirs. Allir á mediumdekkjum. Og Ívar er að fara að taka fram úr af Davíð hérna. Davíð fór smá vítt. Já, klúðaði algjörlega. Alex Geirs er komin hérna fyrir aftan hann, en getur ekki tekið fram úr. Það er ekki pláss á fjallinu til þess. Jói Egil fór aftur, hann fór annan hring. Já, vel gert. Mjólka þessi dekk á meðan þau eru þitt. Það er þetta skýr mistök og Alex þarf að hægja á sér til að fara ekki aftan á hann. Nú sjáum við hvernig nýji Porschen versus Ferrari er á beinu kaflanum. Já, Jóhann Ingi er að taka fram úr honum Gunna. Hvað var það, 7. seti? 5. og 7. já. Þetta fara vítt hérna inn í beina. Vel gert. Það var endursýning á þessu og eftir. Sæt. Já, sko, eins og segi, ef að Gunnar þarf að láta dekkin endast, þá þarf hann að... Hann má ekki misbjóða dekkjunum í baráttu, við skulum orða það niður. Hann þarf að hvísla þau. Bílið á milli Óla og Ása komin í 3,7, 3,8, var það ekki 6 eitthvað á það? Jú. Óli er að sækja hratt á Ása þarna á mediumdekkinu, sko. Já, þetta er alveg 1 sekúnda plús ábyggilega á hring sem hann er að taka, sko. Þannig að það styttist í að við þurfum að skipta á það, því að það er topp baráttan. Jói kominn í pit. Þrjár sekúndur sléttar í Óla. Fróðilegt að sjá hvar hann kemur út. Já. Það er stóra spurningin. Hann er byrjaður að setja bensin á núna. Spurning, kemur hann út fyrir aftan Jökul eða á undan hann? Hann kemur út fyrir aftan hann. Já. Kemur út í 4. sæti. 4 sekúndur, 9 sekúndur fyrir aftan Ása. 10 sekúndum sem við kalla Það styttist í svaka pressu á Ása. Bílið er verið að koma niður í 2,5. Já, sér það, Óli er að taka bara 2,03 consistently á þessu stinti á sér á mediumdekkinum og Ásir í 2,05 sko. Já, það munar ekki minna. Þetta komið undir 2 sekúndur núna. Óli á fjólblóðum. Það er reyndar fyrir með hraðasta hring, 3,3. Það er sannlega, það er bara síðasti hringur sem hann tók. Já, hann er farin að sjá hann 1,7, 1,5. Gott fólk, þetta er að gerast. Já, þetta er alveg að fara að gerast. Það er slagur núna milli Dimma og Jónþórs í 8. og 9. sæti. Já, kannski ekki að fara að kíkja á það ef það er að koma einhver slagur á toppnum. Já, við vita að ég þarf að skipta yfir á toppinn og fylgjast með Jónþór og Dimma hérna smá, þau eru svona nálægt hverjum öðrum. Andri Már rétt þar fyrir aftan.
hljótum að vera bara það bil að detta í. Óli misti bílinn þarna í smá slæt en slapp. Gummi hérna að reyna að fara fram úr Jón Þór með ytri línuna. Svo þetta jafnt, við erum bara too wide í gegnum beinar hérna. Hörku bara á þetta. Jón Þór sýnist mér vera með þetta. Já, vel gert. Og Alex Thompson að taka fram að Gunna akkurat núna. 7. og 7. sæti. Já. Bilið á toppnum komin í 1,5. Þetta svo klikkuð braut. Það er verið að fara að kíkja á toppslagi núna. Það er komið undir sekunda á milli Ása og Óla. Það held ég 7 hringir eftir. Og toppslagurinn er á milli Ása og Ólafs. Jökull er ekki að blanda sér í fyrst og annars sætis baráttuna þessu sinni. Hann er 4 sekúndur fyrir aftan Óla og sá tími er bara nokkuð jafn að haldast. En þetta er bara komið í 0-6 núna, bara it's on, eins og einhver sagði. Let's go! Ég er að fylgjast með hérna 10. sætinu. Það er Andri komið með kjölsogið á dimma á beinakaflanum niður fjallið og er að stinga sér á innri línuna á dimma. Og ég held að hann hafi þetta. Dimmi er á hörðundekkjum, Andri er á fresh mediumdekkjum. Já, hann hefur þetta, hann er komið fram úr. Já, vel gert. Nú er það bara fyrir Ása að gera sér breiðan á brautinni og það þarf að passa exitið þegar hann fer niður fjallið og kemur út úr olnboganum. Það exit skiptir öllu máli. Algjörlega. Og bara frá þeim tímapunkti ef hann er að halda sér fyrir framann Óla áður en þau byrja að klífa aftur upp fjallið. Óli er nálægt hérna maður. Öllu betur. Hér er ekkert gefið eftir. Kaldi Racing Team og Kaldi Ramrod Racing baráttan. Ási nær góðu exiti en Óli er í kjölsoginu og er náttúrulega á hraðskriðum Ferrari. Þannig að hann, er þetta nóg, ég veit það ekki. Hann nálgast hann mjög rætt. Já, þá sjaldan maður sér bíl púla á Aston. Ási við inn í línuna hérna en þetta er að fara að verða rosalegu slagur. Það þarf að vera mjög breiður í næstu 2 beygjum, ekki gefa neitt eftir og hugsa gott exit. Lykillinn hefði halda honum fyrir aftan sig. Sem hann er aðeins betra exit í Ása. Sjáu þið hann er aðeins að draga í sundur, síðan þarf það að snúast við aftur. En sjáu þið, hann heldur sig hægra minn á brautinni, það er ekkert að gefa þetta. Það er svo sem ekki að verða þetta núna það mikið, hann er ekki nóg til að dýfa sér hann Óli. Þetta er rosalegu slagur maður. 5 hringir eftir. 5 hringir. Tón ánægja.
Maður er orðlaus hérna, sko. Það er erfitt að reyna að lýsa þessu. Þetta er svo close barátta, sko. Ég veit það. Það gerir ekki mistök á fjallinu. Óli er sko miklu hraðari á þessum kafla. Ég veit það. Passa sig. Fer hálfur út af þannig, Óli. Þetta er bara svona. Það er ekkert plássina. Skrikka til. Þetta gefur Ása einn hringi viðbót því að Óli koma hratt niður, klúðraði exitinu. Þetta er bara nákvæmlega það sem Ási þarf að gera, halda haus, láta Óla sjá mistökin. Sérðu hvað Jökull er komið nálægt Óla? Herðu, það var í 4 og það er komið í 1, auðvitað, náttúrulega leið og Óli nær Ása, þá var náttúrulega að byrja Jökull að tikka. Sjálfsögði. Þetta er að breytast í 3 bíla baráttu, gott fólk. Og það gerir Óla alls ekki auðveldara að hafa Jökull fyrir aftan sig að sækja hann Ása. Hann setur sjálfa sig í raun og veru í stóra hættu. Já, algjörlega. Núna er sko Jökull farin að finna lítið. Jónas! Ég gat ekki satt nafnið, sko. Ég með brá svo mikið. Hann skrikaði hann Óli. Ég veit ekki hvað ég sagði. Jólas eða eitthvað svoleiðis, sko. Þetta var rosalega, sko. Jóli Þorbergsson. Þvílíkur slagur. Ási núna búinn að ná að komast í aðeins hæglegra forskot meðan að þetta er búið að vera að gerast. Óli búinn að gera smá mistökina, 2 í röð og Jökull komið bara núna í kjölsogið á Óla. Þetta er draumastaða fyrir Ása að láta þá taka yfir baráttunni. Það hjálpar honum. Og Hannes segir þetta déjà vu í spjallinu. Þetta minnir hann á keppnina frá því í gær. Algjörlega. En núna er Óli bara farin að þurfa að hugsa verulega úti í Jökull, sko. Og Jökull er það í þokkabót á betri dekkjum heldur en Óli, sko. Algjörlega. Þetta er fljótt að snúast. Það sem leit út til að vera barátta fyrsta sæti á milli 2 manna er núna orðin barátta annað sæti á milli Jökulls og Óla. Já. En þeir eru eflaust eftir að ná honum Ása aftur. Þeir eru báðir á medium, þeir ættu að gera það, en það eru bara rétt rúmur 3 hringir eftir. Jökull missi bílinn, fer smá út í gras, næra haldanum. Og sama tíma var Ási með aðeins verra exit endur en vennilega þarna, en samt nógu gott, þannig að hann er ennþá 1,3 fyrir framann. Og bara svona til þess að hafa fregnir neðan þá er Alex Topsson að slást við Jóninga á beinakaflanum niður fjallið. Hann er í kjölsoginu. Það er Jóninga, ég myndi Jóhanninga. Já. Alex fer inn í línuna þar og er kominn fram úr honum. Alex kominn upp í 5. sæti. En Jóhann Ingi, nei, hann þarf ekki að dífa sér inn í línuna. Vel gert. Flott hjá Alex. Já, ok, við erum á toppinn áttur. Algjörlega. Sekundan, þetta er 1,1 frá Óla í Ása. 3 hringir eftir. Já. Jökull snýr bílnum! Nei. Og er komið skemmt! Öss. Og hvað er... Fáum endursýningu á þessu, hann er að missa Jóa fram á sér vantilega líka. Já, það lítur að gerast, en fylgjumst þá með toppnum hérna, það núna getur Óli farið að anda léttar aftur og er strax búinn að minnka bilið niður í undir sekundu og er bara kominn í skottið Ása aftur. Það er allt að gerast hér á síðustu ringjunum. Jökull, hann hefur greinilega náð að halda Jóa fyrir aftan sig. Sjá, hann er með skemmtan bíla framann. Stutt í Jóa Egils, það er innan við sekúnda í hann. En skulum fylgjast með toppbaráttunni. Algjörlega, hann skrikaði svolítið hann Óli þarna en er núna með gott exit fyrir aftan. Ekki nósamt að Ási með betra exit. Við erum að fara að detta inn í næst seinasta hringinn
innan við sekúndu á milli efstu tveggja sætanna. Annað sæti Ólafur á medium dekkjum, orðinn frekar slitinn. Fyrsta sæti Ási á harddekkjum, hálfslitinn. Hálf sekúnda á milli þeirra, 2 hringir eftir. Þetta klikkun. Jökull alveg dottinn úr sem slag með skemmta framan, nær ekki hraðanum á Ferrariinum. Jói Egils mjög nálægt honum. Nær Ási að landa sínu fyrsta sigri í úrvalsdeild. Ég held ég sé ekki að fara með hlaupur sem ég segi það. Nei, það væri alveg rétt ef það fer svo. Ég sjálfsögðu held með mínu manni og vona það, en við sjáum hvað gerist hérna. Þetta verður rosalegur seinasti hringur, seinustu 2 hringir. Já, algjörlega. Eins og við sáum í gær, það var bara í síðustu beyjunum sem úrslitin réðust. Hannes var búinn að pressa Ársæl alveg heillengi í skottinu á honum, en komst ekki fram úr, en pressan á endunum var til þess að Ársæl gerði mistök. Gerist það sama hér, erum við að horfa á endurtekningu, déjà vuið. Erum við að tala déjà vu, það málið? Það er spurning, hann skrikar svolítið þarna, við skrikuðu báðir þarna. Þetta er svo rosalegt, það er bara hver á fætur öðrum sem að úrvalsdeildarkeppnin gefur okkur þvílíkan kappastur. Þetta er búið að vera alveg stórkostlegt og veislan heldur áfram. Gott exit. Náðu báðir mjög klín beygju hana. Hann er aðeins sneggri úr hólunni Astoninn, en svo vinnur Ferrari aðeins á í lokin. Hann er alltaf í slippi. Ási er svo sannarlega ekki að gera Óla lífið auðvelt þessa dagana. Svo sjáum við glitta í nýðilegan annar fyrir fram að hann er komið nálægt núna. Ási þarf að fara að verja vel hérna ef hann ætlar að halda þessu. Við erum að fara inn í síðasta hringinn. Og Ólafur er að byrja hringinn bara í stuðaranum hans Ásars. Gjörsamlega. Síðasta hringur, gott fólk. It's now or never, eins og það segir. Ási með gott exit, en Ólafur í kjölsóðinu. Vá, þetta er spennandi maður. Hann þarf að bíða hann kemur niður fjallið. Nú er bara að gera eins og Hannes í gær, halda sér í skottinu á honum, keep the pressure on. Reyna að pressa Ása í mistök. Já, og vonast til þess að það sé ekki hann sjálfur sem gerir mistök í olnboganum. Það er nánast síðasti séns. Það er auðvelt að verja síðustu beygjuna. Já, alveg í skottin á honum. Hársbreytt á milli þeirra. Ási hérna. Hann er farin að sýna sig þarna, reyna að pressa Ásta í mistök. Já, heldur betur, Ási heldur haus enn sem komið er. Hann skrikar Ólafur örlítið. Nú er það einn mikilvægasta beygjan. Landa sér báðir, ná báðir clean exiti. Hálfsekund á milli, ég skal segja ykkur það. Það lítur allt út fyrir Ási sé að fara að halda þessu ef að hann nær að halda sér á brautinni. 2 beygjur eftir. Ólafur kominn hérna rosalega nálægt. Ein beygja sem Óli hefur til að taka fram úr. Nei, hann nærði ekki. Ási tekur hérna sigur. Glæsilegt. Ási klárar fjallið með stæl og Óli í öðru sæti. Þvílík keppni. Jökull klárar á 3. Á skemmtubíl með Jói Egils í skottinu.
Vá, því líkur kappakstur í lokin, maður. Þetta ekki bara wow, þetta wow. Alex kemur hérna 50, Jóhann Ingi á eftir honum í 7. sæti. Gunnar Ágúst tók one-stopper með medium hard, eða hard medium. Sá hvað lítið eftir að framtekinu á honum. Það millimetr eftir. Glæsilega gert hjá Gunnar. Ég skal segja ykkur það. Andri Már 8. Jón Þór kemur hérna 9. í markið. Oliver, hann að missa sæti á seinasta líka, snýr bílnum hérna. Heyrðu, hvað að gerast þér endursýningu þessu? En já, það ekki seinna vegna að segja hver driver of the day. Ég ætla að gefa Ása mitt atkvæði. Já, ég líka að, heyrðu, þetta mistakja með hann. Oliver snýr, en hann missir enga fram úr sér, heldur var það Davíð Adams sem tók fram úr honum sem backmarker. Akkurat. Alex Gates kemur í 11. sæti, Ívar að koma hérna í gegn í 12. sæti og svo Dimmi á bensínlausum bíl í 13. sæti. Hann tók, softan í lokin. Sjáum hérna hvað gerist hjá honum Oliver. Og Davíð Adams 14. Við rétt náðum endursýningur á þessu. Hann var með skemmd á báðum dekkjum á framann og framstöðurunum hann Oliver, þannig að það hefur væntanlega eitthvað sett strikk í reikningin með þannig útavakstur, en þvílík keppni. Ég held við verðum að gera eins og í gær og bæta Ása og Óla inn í spjallið. Algjörlega. En það Ása sem klárar glæsilega keppni, náði að verjast í sín síðasta stinti á hafröðum dekkjum, pressinu frá honum Óla, Óli með hraðasta ring, 2:03,3. Jökull Hrafnsson klárar í 3. sæti, Jói Egil klárar 4., Alex Topson 5., Jóhann Ingi 7., Gunnar Ágúst á one-stopper, hard medium, geggjað. Það 7., Andri Már klárar 8., Jón Þór veikur klárar 9., vel gert, Oliver klárar 10., Alex Gates 11., Ívar Eyþórs 12., Dimmi 13. og nýliðin Rookie Adams í 14. sæti. Ég sem ætlaði að vera góður og ekki með neinu uppnefni. Það endist ekki lengi, sorry Davíð. En ég veit að hann tekur þessu létt, annars væri maður ekki að þessu. En já, vá, þvílík keppni, þetta var rosalegt. Já, ég sendi Ása party invite, ég hefði sett, ég þarf að tjekka á þessu. Ég að reyna að finna, hann Ása ekki ennþá komin í þetta partí. Já. Það væri nú gaman að heyra í stráknum. Já, ég að reyna að finna hann hérna, ég með svo marga vini hérna úr þessari deild á listanum og ég finn ekki hann Óla á listanum hjá mér. Finnur ekki Óla? Já, Óla segja. Blessaður. Til hamingju með sigurinn. Þakka þér fyrir. Vel gert. Þetta var aldrei í þetta. Þvílík pressa með Óla á medium dekkjum fyrir aftæði. Hvernig leið þér? Ekki vel. Ég sagði við race engineerinn minn að þetta væri alveg búið, sko. Ég væri aldrei að fara að halda honum. En þetta hafðist. Já. Þetta snerist svolítið að ná góðu exit í olnboganum og halda honum fyrir aftast sem hann getur keyrður í fjallið, því að þú ert nokkuð safe með hann fyrir aftæði yfir fjallið ef þú gerir ekki mistök. En já. En Óli komin hérna, ég fann hann loksins á listanum. Þetta var þvílíkur slagur hjá okkur fyrsta sætið. Já. Blessaður. Þessar, til hamingju. Já, takk fyrir. Þetta var geggja vel gert. Já, þetta var skemmtilegt, sko. Ótrúlega slagur. Já. Rosa erfitt að eiga við hennan Aston út úr beigunum. Já. Hversu nálægt ég það bara. Það var einu sinni sem þú þurfti að verjast þarna. Já. Eða svona. Hannes sagði hérna í chattinu að hann væri bara að upplifa déjà vu frá því í gær. með hérna Aston fyrir fram að sig og hraðar yfir fjallið, kemst ekki fram úr og svo koma beinukaflanir og þá Astonin helvíti sterkur. Það var farinn.
Já, ég held að þetta hefur allt annað ef þú er kvalifæði á undan mér, sko. Ég held að. Já, ég lenti í umferð í kvalíunni líka, þannig ég náði ekki að setja hringinn sem að ég var á leiðin að setja. Já. Þú tókst heldur gott undercut, Óli. Þú vippaði þér fram fyrir Jökul í pitstopinu með að taka gott undercut. Var þetta alltaf planið? Nei, þetta var ekki. Ég bara var ekki að finna mig á hörðudækjum. Fórstu 8-11-11? Já. Ég var búinn að tók rönn, 10 hringi rönn áðan og þá var ég að setja alla hardhringina undir 2.05 og ég var ekki einu svona nálægt í á þessu hardstindi núna, sko. Ég var í 2.05 eitthvað og svo 2.07 á einu hringum, sko. Það var ekki... En ég ákvað bara að skella mér á medium til að fá smá sjálfstraust tilbaka. Hvernig að vera svona stöðara í stöðara yfir fjallið og niður hennar rússíbana sem fjallið er? Eru menn ekki svolítið, hvað við segja, svolítið svona strekktir í höndunum og sveittir á bakinu? Jú. Ég er vel sveittur, sko. Það er rosalega erfitt að elta þetta, sérstaklega á Ferrariinum, hann treystir svo mikið á downforce að framann, sko. Já. Og ef hann missir það, þá er hann mjög erfiður. Það er eins og á seinasta hring, þá lendi á sig tvisvar að nudda aðeins vegginn hann, það hægðist vel á honum hann upp á fjallinu. Sérstaklega á lokarengnum, sko. Ég þurfti bara að taka það á mig að fara lítið aftan á hann, en ef ég hefði stíðað bremsuna, þá hefði bílinn hjá mig bara farið, sko. Ég tók eftir í hardstundinu hjá þér, Óli, að þú sá þig oft skrika út úr beygjum og svona. Var það sem að vera truflaði með hörðu dekkin? Kannski smá yfirkeyrsla eða? Ég gæti alveg verið, sko. Köld braut, köld dekk? Já, bara bremsa seint inn í beygjur, bara allt og seint. Var svolítið svona ekki átta mig á, sérstaklega eftir Conrad Strait, beinagaflan, að var ofta að fara djúpt þar, sem var að skapa mikið vesen, tapa miklum tíma þar. Já, glæsilega. Já, Ferrarin er líka bara erfiður í þessum hoppum á hæðum hana, út úr þessum beygjum, sérstaklega síðustu og fyrstu. Já, mér finnst það samt alveg ferlega góður yfir toppinn á fjallinu þegar þú ert ekki meira fyrir fram að hann virkur rosalega það, sko. Hann er það. Eina sem er erfitt er bara að kinki niður hérna, litla hoppið. Já. Það þarf að vera mjög varkár þar, en ef þú nærð að mastera það, þá ertu, ég held að ég hafi ekki verið hægari niður fjallið heldur en Ási þegar ég var að taka línuna rétt, eins og ég átti að vera að gera það, sem var alls ekkert alltaf. En þá voru við bara á svipuðum hraða. En Ási, gott val á bíl fyrir fjallið. Ramrod Racing. Það er svona one track pony, sko. Þetta er búið að vera góð vika fyrir Ramrod Racing. Já, alltaf á pódium. Segðu þig. En já, fyrsti sigur í úrvalsdeild, bara geðu gengkoma. Já, takk. Algjörlega. Hvernig líst ykkur svo næstu keppni? Red Bull Junior. Það verður bara gaman. Já, á nýju brautinni í Kanada. Ég hef ekkert búinn að keyra það braut, sko. Nei, ég hef keyrt hana einu sinni. Ég keyrði hana síðast 90 eitthvað í Grand Prix 4 leik á PC. Og grafíkin var svo góð að þú gæst sko hort á alla pixlana, þú veist, bara fyrir svo leikaköpur og svo stóri, sko. Og stjórnaði með örvunum, en enga síður, geggjaði leikur á sínum tíma, sko. En já, þetta verður eitthvað, Red Bull Junior í Kanada. Eitthvað sem við viljum bæta við, strákar? Nei, bara takk fyrir þessi, þetta var mjög skemmtilegt. Takk fyrir þessi, óska bara á það, bara innlega til hamingju. Þetta var takk fyrir þessi. Vel verðskildað, geggja. Hann gaf þér allt sem hann þurfti til að halda mönnum fyrir aftan, sko. Það voru það tvær beygir. Þetta er erfitt, mjög erfitt. En head designer of Ramrod Racing, ertu með eitthvað viðbót á þetta? Bara áfram Ramrod. Þetta eru bara góð loka orð. Við bara þökkum kærlega fyrir áhorfið í kvöld og sjáumst fresh í næstu keppni. Bye bye. Bye.